Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix, mbuo zuqc guangc nzengc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh se longx nyei fai? Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ba'gi Yungh Dorn maeqv da'cietv wuov norm yienx, caux fin-mienh biomv da'yietv mingh taux da'feix wuov norm nzatc. Naaiv se yiem Laauc Yaangh da'betv zaang da'yietv taux 13 yiemc. Laauc Yaangh da'betv zaang da'yietv taux 13 yiemc. Liuz tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ba'gi Yungh Dorn maeqv nqoi da'cietv norm yienx wuov zanc, tin-dorngh sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc, yie ziouc buatc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov deix siec dauh fin-mienh. Ninh mbuo yaac duqv zipv siec norm nzatc. Aengx ganh maaih dauh fin-mienh bouh jienv hungh louh daaih souv jienv buov hung dieh. Ninh yaac duqv zipv hung camv nyei weic zorpc jienv Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux nyei waac, ziouc yiem hungh weic nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh buov. Hungh sioux caux Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac ziouc yiem fin-mienh nyei buoz faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv dauh fin-mienh aengx dorh hungh louh mingh zorqv ziec dorngh nyei douz da'buangv ziouc zoi njiec baamh gen. Liemh zeih mba'ong paeng-paengx nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, mborngx mba'lingc njapc-njapc nyei, ndau yaac dongz. Wuov deix siec dauh fin-mienh nanv jienv wuov deix siec norm nzatc mbenc ziangx biomv. Da'yietv dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, maaih borqc caux douz zorpc jienv nziaamv ziouc zoi njiec baamh gen. Ndau-beih caux ndiangx buo gouv nyei yietc gouv buov qui nzengc. Diuh diuh miev-nyiemz yaac buov qui nzengc. Da'nyeic dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, maaih nyungc ga'naaiv buatc hnangv domh mbong zieqc jienv douz nor, zuqc zoi njiec koiv. Koiv nyei buo gouv nyei yietc gouv benx nziaamv. Yiem koiv maaih maengc nyei ga'naaiv buo gouv nyei yietc gouv zuqc daic. Nzangv buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc mietc. Da'faam dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, maaih norm domh hleix zieqc jienv hnangv douz-baav nor, yiem lungh ndortv njiec daaih, ndortv zuqc maaih buo gouv nyei yietc gouv caux yietc zungv wuom-zingv. Wuov norm hleix nyei mbuox heuc Yaangh Meuz. Wuom buo gouv nyei yietc gouv ziouc im mi'aqv. Mienh camv nyei hopv zuqc wuov deix wuom ziouc daic mi'aqv, weic zuqc wuom im. Da'feix dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv. Hlaax caux hleix buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc mborqv. Mba'hnoi caux hlaax caux hleix nyei njang buo gouv nyei yietc gouv hmuangx mingh. Lungh hnoi zanc buo gouv nyei yietc gouv ziouc maiv njang. Lungh muonz zanc buo gouv nyei yietc gouv yaac maiv njang. Yie mangc jienv wuov zanc, yie aengx haiz norm domh jaangv yiem gu'nguaaic lungh ndaix jienv mingh, heuc jienv mbui nyei gorngv, Zuqc kouv aqv. Zuqc kouv aqv. Yiem baamh gen nyei zuangx mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc wuov deix buo dauh fin-mienh oix biomv zengc njiec wuov deix buo norm nzatc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ging-Sou. Ging-Sou gorngv ba'gi yungh dorn koi da'cietv wuov norm yienx. Koi daaih ziouc buatc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov maaih siec dauh fin-mienh. Wuov deix siec dauh fin-mienh yietc dauh duqv zipv norm nzatc. Aengx maaih dauh fin-mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh yaac bouh jienv hung louh. Ninh yaac duqv zipv hung camv nyei caux jienv zuangx mienh nyei daux gaux waac dapv jienv ninh nyei hung louh yiem wuov buov hung nyei jiem-dieh buov. Hung nyei sioux yaac faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Wuov deix mienh nyei daux gaux waac yaac yiem fin-mienh nyei buoz faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ging-Sou yaac gorngv wuov dauh fin-mienh aengx dorh ninh nyei hung louh mingh taux ziec-dorngh wuov, zorqv ziec-dorngh nyei douz dapv buangv ninh nyei hung louh ziouc zoi njiec baamh gen mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx Ging-Sou se maiv gorngv muonc. Mv baac yie ganh hnamv nor, haiz hnangv gaax Tin-Hungh dau ninh mbuo nyei daux gaux waac, tengx ninh mbuo jaauv win nor. Weic zuqc yiem Ging-Sou ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv, jaauv win nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaiv, dongh zoux doqc hoic mbuo, zoux orqv bun mbuo, zoux waaic bun mbuo, hoic mbuo nyei mienh, mbuo horpc zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, mv baac horpc zuqc jaauv win nor, nqa'haav Tin-Hungh ganh tengx mbuo jaauv. Ih zanc mbuo haiz Ging-Sou gorngv, dongh wuov deix mienh nyei daux gaux waac yiem wuov hungh louh gu'nyuoz. Mv baac fin-mienh aengx zorqv ziec-dorngh nyei douz dapv buangv hungh louh ziouc zoi njiec naaiv lungh ndiev, zoi njiec wuov baamh gen mi'aqv. Zoi njiec baamh gen daaih ziouc maaih ziex nyungc heiv sic cuotv daaih hoic lungh ndiev mienh. Dongh hungh louh yietv ndortv njiec taux baamh gen nyei ziangh hoc, maaih mba'lingc njunc-njungx njapc nyei, mba'ong pih pungx paengx nyei, aengx maaih ziex nyungc qiex mbui caux jienv, ndau yaac aengx dongz caux jienv. Jiex daaih maiv gaengh lauh mbuo gorngv taux maaih deix mienh muoz-doic zuqc buangh jiex ndau dongz nyei jauv za'gengh gamh nziex haic. Mv baac gauh camv dongh zuqc buangh ndau dongz nyei jauv, zungv maiv maaih mba'lingc njapc yaac maiv maaih mba'ong mbui, ndau liemh zeih dongz daaih ziouc hoic mienh aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ei jienv Ging-Sou gorngv naaiv, mbuo lingc njunc-njungx njapc nyei, mba'ong yaac pih pungx paengx nyei, aengx maaih ziex nyungc qiex caux jienv mbui gamh nziex gauh mv fungc aqv. Aengx ndau yaac aengx bangh naaic dongz caux jienv nor, za'gengh gamh nziex gauh maiv maaih dorngx kaux aqv. Ging-Sou gorngv maaih ziex nyungc qiex mbui caux jienv, mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac benx heiv sic nyei qiex, benx gamh nziex nyei qiex, benx heiv sic nyei qiex cuotv daaih haeqv lungh ndiev mienh, cuotv daaih hoic lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix sic za'gengh gamh nziex haic. Hnangv naaiv kungx maaih nduqc diuc jauv haih tengx mbuo maiv zuqc gamh nziex. Kungx maaih nduqc diuc jauv tengx mbuo maaih lamh bangc dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Kungx maaih nduqc diuc jauv tengx mbuo oix maaih mienh haih beu jienv mbuo, mbuo maiv zuqc gamh nziex nor, mbuo zungv ndongc haaix yaac oix zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo zungv ndongc haaix yaac oix zuqc bangc Ziouv Yesu hnangv. Weic zuqc naaiv deix yietc zungv heiv sic se yiem Tin-Hungh nqoi nzuih cuotv daaih. Naaiv deix yietc zungv heiv sic se taux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc cingx haih cuotv daaih. Mbuo Njoux Ziouv Yesu daaux nzuonx, taaih muonz liepc fiem nyei zuoqv, o, yie oix zuov muonz nyei mingh. Siemv Ging zuov Ziouv, lorz yie duqv ziangh ndau nor, Ziouv dorh zuov zuoqv yaac nyutc fim, wuonh yiem zuoqv mingh maiv heuc. Yie oix Aengx jiex mingh Ging-Sou gorngv, wuov deix siec dauh fin-mienh da'yietv dauh biomv nzatc, ziouc maaih borqc caux douz caux nziaamv zuqc zoih njiec baamh gen daaih aqv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev pou-tong nyei duih borqc nor, maaih camv nyei se duih mv baac maiv hlo. Maaih deix mborqv zuqc mbuo nyei biauv waaic, maaih deix mborqv zuqc mbuo nyei ga'naaiv-zuangx waaic hnangv. Mv baac za'gengh hoic zuqc saeng-kuv, hoic zuqc mienh daic nor, se maiv nangc maaih. Mv baac dongh zinh ndaangc Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv wuov, Tin-Hungh bun I^yipv Mienh buangh wuov deix 10 nyungc zeqc naanc. Mv baac dongh da'cietv wuov nyungc se duih borqc. Ging-Sou gorngv, da'faanh I^yipv Mienh nyei saeng-kuv haaix dauh maiv dorh mingh wuonx jienv nor, borqc ziouc mborqv zuqc ninh mbuo daic aqv. Yaac fih hnangv nyei, da'faanh I^yipv Mienh haaix dauh maiv nzuonx biauv yiem wuov biauv nor, borqc ziouc mborqv ninh mbuo daic aqv. Mv baac dongh ih zanc Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo doqc naaiv Ging-Sou gorngv, da'yietv wuov dauh fin-mienh biomv nzatc, ziouc maaih borqc caux douz caux nziaamv zorpc jienv zoih njiec baamh gen. Hnangv naaiv dongh wuov deix borqc yaac haih hoic mienh, yaac haih hoic saeng-kuv, hoic mbuo lungh ndiev mienh maaih nyei ga'naaiv. Gorngv taux douz yaac fih hnangv nyei. Douz se benx hoic mienh, benx dingc zuiz nyei jauv. Mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv douz yiem gu'nguaaic lungh ndortv nor, se Tin-Hungh bun ndortv daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo yaac jangx duqv yiem Tin Deic Douh wuov, laaix So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh ninh mbuo zoux waaic, ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo maiv caux Tin-Hungh goiv hnyouv zoux horpc. Tin-Hungh ziouc bun douz yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih zorqv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh mietc nzengc mi'aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc hung nyei douz, hung nyei douz se hniev haic, ziouc njiec daaih zorqv So^ndom caux Go^mo^laa zieqc nzengc maiv maaih aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv dongh taux Laauc Yaangh naaiv yaac fih hnangv nyei benx gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Maaih borqc caux jienv njiec, aengx maaih douz caux jienv njiec. Da'daan douz caux borqc hnangv zungv hoic lungh ndiev mienh camv haic aqv. Mv baac Ging-Sou aengx gorngv maaih nziaamv caux jienv njiec. Mbuo hiuv duqv maaih nziaamv se benx heiv haic nyei sic, gamh nziex haic nyei sic oix cuotv daaih hoic lungh ndiev mienh. Ging-Sou aengx gorngv, da'nyeic dauh fin-mienh biomv nzatc, ziouc maaih nyungc ga'naaiv hnangv domh mbong nor hlo zieqc jienv douz zoih njiec koiv mi'aqv. Koiv nyei wuom buo gouv yietc gouv ziouc benx nziaamv nzengc. Yiem koiv nyei ga'naaiv buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc daic nzengc, caux yiem koiv nyei nzangv buo gouv yaac yietc gouv zuqc mietc nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo kungx haiz naaiv deix waac hnangv, mbuo maiv hnamv longx nor, mbuo ziouc haiz hnangv gaax maiv hoic lungh ndiev mienh kouv ndongc haaix nor. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx nor, za'gengh aqc haic, za'gengh kouv haic. Mbuo jangx taux mbuo yiem mbong zaangc nyei mienh, hnangv mbuo mienh fai, canh zeiv mienh fai, baeqc miuh fai, caux ziex fingx yiem mbong zaangc nyei mienh nor, mbuo maiv nangc njiec ndoqv, mbuo maiv nangc mingh wuov koiv. Mbuo maiv mingh yiem wuov koiv lorz nyanc, mbuo yaac maiv mingh bieqc Janx nyei domh nzangv. Mv baac da'faanh yiem nitv wuov koiv-hlen nyei Janx nor, ninh mbuo nyei maengc bangc ziex nyungc yiem koiv nyei ga'naaiv. Maaih deix ninh mbuo ziangh seix mienh yiem wuov domh nzangv yiem wuov koiv zoux gong. Maaih deix ziangh seix nyei mienh ninh mbuo benx yiem wuov koiv lorz mbiauz maaic nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo maiv lauh maiv lauh ninh mbuo oix zuqc bieqc domh nzangv mingh yangh naaic nzangv mingh zoux saeng-eix. Mbuo yaac jangx taux mbuo lungh ndiev mienh fungx nyei ga'naaiv. Mbuo yiem yietc norm fungx mingh yietc norm deic-bung, yiem yietc norm saengv fungx mingh ganh norm saengv. Maiv gunv fungx ga'naaiv mingh ganh norm deic-bung fai yiem mbuo ganh nyei guoqv zaangc, maaih ziex dorh ninh mbuo zungv longc naaic domh nzangv fungx ninh mbuo nyei ga'naaiv jiex mingh jiex daaih. Maaih ziex dorh mienh zoux saeng-eix wangc haic se oix zuqc bangc naaic deix domh nzangv lorz nyanc lorz hopv, bangc naaic deix domh nzangv lorz zinh nyaanh. Mv baac Ging-Sou gorngv, buo gouv nyei yietc gouv nzangv zungv zuqc mietc nzengc mi'aqv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv norm-norm nzangv zungv maaih mienh camv nyei bieqc nzangv. Maaih deix bieqc nzangv jiex mingh jiex daaih zoux gong, zoux saeng-eix lo haaix. Maaih deix se bieqc nzangv jiex mingh jiex daaih fungx ga'naaiv. Maaih deix se bieqc nzangv jiex mingh jiex daaih yiem naaic lorz nyanc lorz hopv. Se gorngv buo gouv nyei nzangv yietc gouv zuqc mietc nzengc nor, Buo norm nzangv zungv maaih norm zuqc mietc mi'aqv. Buo dauh mienh zungv maaih dauh zuqc mietc mi'aqv. Mbuo yie hnamv taux naaiv deix jauv nor, se gorngv lungh ndiev nyei buo gouv nyei yietc gouv nzangv zuqc mietc nzengc nor, mbuo lungh ndiev nyei norm-norm deic-bung zungv buangh kouv buangh aqc nyei jauv, buangh ndortv naanc nyei jauv aqv. Mbuo hnamv mangc gaax lungh ndiev mienh dauh dauh niouv nyei cie. Mbuo dapv cie nyei youh ndongc haaix zungv oix zuqc bangc nzangv yiem ganh norm deic-bung fungx daaih taux mbuo nyei deic-bung, mbuo cingx daaih haih duqv youh dapv mbuo nyei cie. Maiv gunv mbuo maaih cie ndongc haaix longx an jienv wuov ndau, mv baac se gorngv mbuo maiv maaih youh dapv mbuo nyei cie nor, ziouc maiv zic zinh aqv. Maiv gunv Janx nyei domh cie hnoi-hnoi bietv nyaanh duqv camv gau mv fungc aqv, mv baac se gorngv ninh mbuo nyei domh cie yaac maiv maaih youh dapv nor, ninh mbuo nyei cie yaac maiv haih zieqc yaac maiv haih mingh haaix, ziouc zoux maiv cuotv haaix nyungc. Cie ziang naaic maiv maaih jaax-zinh yaac maiv lamh longc. Mbuo yiem mbong zaangc nyei mienh maaih camv nyei, mbuo yaac maiv nangc nyanc koiv nyei mbiauz. Mbuo ziouc haiz hnangv gaax, maiv gunv koiv nyei mbiauz buo gouv daic yietc gouv mi'aqv, mv baac maiv nyauv zuqc mbuo, maiv nyauv zuqc lungh ndiev mienh ndongc haaix nor. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx nor yaac nyauv camv haic nyei. Weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh maaih camv gau, ninh mbuo bangc mbiauz lorz nyanc lorz hopv, bangc mbiauz zoux gong lorz zinh nyaanh uix hmuangv doic, goux hmuangv doic. Maaih ziex norm deic-bung yaac bangc koiv lorz mbiauz daaih weic lorz zinh nyaanh tengx ninh mbuo nyei deic-bung, ceix ninh mbuo nyei deic-bung, tengx ninh mbuo nyei baeqc fingx. Hnangv naaiv se gorngv koiv nyei mbiauz buo gouv daic yietc gouv mi'aqv nor, ninh mbuo mingh lorz mbiauz yaac maiv hungh hec duqv aqv. Ninh mbuo bangc mbiauz zoux nyei saeng-eix yaac zoux maiv mingh, se laaix mbiauz maiv maaih hnangv zinh ndaangc wuov nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx Ging-Sou maiv gorngv. Mv baac yie hnamv daaih dongh Yo^han fiev Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc, wuov jaax lungh ndiev yaac maiv maaih cie ndaix. Mv baac taux ih zanc mbuo nyei ziangh hoc taux mbuo naaiv jaax lungh ndiev daaih, mbuo maaih cie ndaix camv gau. Yiem lungh gu'nguaaic norm-norm ziangh hoc zungv maaih cie ndaix jienv nyei. Maaih deix nziex mv zeiz yiem mbuo nyei deic-bung, maaih deix yiem ganh norm deic-bung, yiem ganh gorqv ndau, mv baac ndongc haaix zungv maaih cie ndaix jienv yiem nyei. Se gorngv dongh naaiv deix sic cuotv nor, mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac hoic zuqc cie ndaix fih hnangv nyei aqv. Maiv gunv ih zanc maiv gaengh maaih naaic deix domh sic cuotv, mbuo ganh lungh ndiev mienh nyei cie ndaix maiv lauh ndongc haaix ndortv norm, maiv lauh yaac aengx ndortv norm. Yietc norm cie ndortv zungv hoic mienh nyei maengc camv gau, yaac maiv daan naaiv hnangv. Se gorngv yietc norm cie ndortv norm, hoic ziex norm guoqv juangc jienv nyauv, juangc jienv nzauh, juangc jienv mbenc naaic deix sic. Aengx jiex mingh taux da'faam dauh fin-mienh biomv nzatc, ziouc maaih domh hleix hnangv douz-baav nor ndortv njiec naaiv lungh ndiev daaih. Buo gouv nyei yietc gouv ndaaih caux buo gouv nyei yietc gouv wuom-zingv yaac zuqc wuov norm domh hleix ndapv jienv yaac zuqc zoux waaic nzengc. Ging-Sou yaac gorngv wuov norm hleix nyei mbuox heuc yangh meuz, se im haic. Naaic norm yangh meuz ziouc ziemx zuqc wuom, wuom ziouc im. Lungh ndiev mienh haaix dauh hopv zuqc naaic deix wuom ziouc daic aqv. A'jang mbuo gorngv taux wuov norm domh mbong zieqc jienv douz zoi njiec lungh ndiev daaih. Koiv nyei buo gouv yietc gouv benx nziaamv, buo gouv nyei yietc gouv nzangv yaac zuqc mietc. Aengx caux koiv nyei buo gouv nyei yietc gouv ga'naaiv yaac zuqc daic nzengc. Ih zanc aengx taux naaiv norm domh hleix ndortv njiec daaih aengx hoic lungh ndiev mienh aqv. Naaiv za'gengh benx gamh nziex haic, benx heiv sic bun maanc mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx Ging-Sou yaac maiv gorngv mengh gorngv domh hleix zieqc jienv douz hnangv douz-baav nor ndortv njiec naaiv lungh ndiev daaih hoic lungh ndiev mienh wuov se haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac yietc nyungc mbuo hiuv duqv gorngv, ei janx zaah lungh ndiev nyei jauv nor, yietc norm hleix se gauh hlo jiex ziex dangh mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ndau. Hnangv naaiv mbuo ziouc hnamv daaih dongh Ging-Sou gorngv hleix hnangv zieqc jienv nyei douz-baav nor ndortv njiec naaiv lungh ndiev wuov se maiv zeiz za'gengh hleix aqv, se gorngv beiv taux ganh nyungc. Mbuo jangx jienv gorngv, Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc nyei. Se gorngv ninh ganh oix zoux nyungc ga'naaiv daaih hnangv hleix nor zieqc jienv douz ndortv lungh ndiev yaac duqv. Mv fai nziex ih zanc zoux zoux dongh mbuo buatc gu'nguaaic lungh, buatc ngaengv ngaengv nyei ndortv, mbuo gorngv hleix nqaaiv naaic, dongh naaic deix ga'naaiv yaac haih duqv nyei. Hleix nqaaiv yaac fih hnangv nyei, yiem go mbuo laaic duqv faix hnangv, mv baac za'gengh taux mbuo nyei nza'hmien nor za'gengh hlo haic. Maaih deix yaac lomh wuov mbong hlo, jiex daaih maiv gaengh lauh ndongc haaix duqv yietc hnyangx lengh deix mv bei, Ei janx zaah daaih gorngv naaic nyungc hleix nqaiv zungv gaav deix mborqv zuqc mbuo nyei lungh ndiev mi'aqv. Se gorngv mborqv zuqc nor, mbuo lungh ndiev mienh zungv za'gengh kouv haic, ndortv naanc haic, maaih ziex nyungc sic daaih nyauv, maaih ziex nyungc sic daaih hoic mbuo. Yaac se gorngv ninh ndortv nitv zuqc haaix deix nor, mienh za'gengh waaic camv daic camv haic. Mbuo yaac maiv hiuv dingc, weic zuqc maiv maaih haaix dauh yiem lungh ndiev nyei mienh haih hiuv duqv dingc gorngv, taux Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz hnangv Ging-Sou gorngv naaiv nor, ninh oix longc baamh mienh nyei ga'naaiv zoux daaih dingc baamh mienh ganh nyei zuiz yaac duqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv longc baamh mienh zoux daaih nyei ga'naaiv dingc baamh mienh nyei zuiz nor, ninh yietv gorngv waac hnangv ninh oix longc haaix nyungc zoux daaih hoic baamh mienh dingc baamh mienh nyei zuiz yaac duqv nzengc. Se maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux maiv duqv. Nyungc-nyungc ga'naaiv Tin-Hungh zoux zungv hungh hec gau. M'daaih hnangv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov nor, ninh kungx longc ninh nyei waac gorngv hnangv, nyungc-nyungc ga'naaiv ziouc cuotv daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux ih zanc mbuo lungh ndiev baamh mienh zoux nyei domh yunh nyei fai? Maaih ziex norm deic-bung ninh mbuo zoux duqv domh yunh buonv duqv go gauh mv fungc aqv. Naaic deix domh yunh za'gengh ciouv haic, za'gengh doqc haic. Naaic deix domh yunh se gorngv ninh mbuo yietv qiex jiez daaih, meih yaac caux yie maiv horpc, yie yaac caux meih maiv horpc. Meih zatv meih nyei domh yunh mingh, yie yaac zatv yie nyei domh yunh daaih nor, wuov deix domh yunh zungv yiem yietc norm deic-bung buonv mingh yietc norm deic-bung. Se gorngv mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung, mbuo nyei deic-bung yaac maaih naaic deix domh yunh nyei nor, mbuo nyei deic-bung yaac buonv mingh mbuo nyei win-wangv nyei deic-bung, mbuo nyei win-wangv yaac buonv daaih mbuo nyei deic-bung. Kungx-kungx dongh naaic deix domh yunh hnangv aqv. Mbuo buonv mingh hoic mbuo nyei win-wangv, mbuo nyei win-wangv yaac buonv daaih hoic mbuo. Hnangv naaic lungh ndiev maaih ziex norm deic-bung, ninh mbuo buonv ninh mbuo nyei domh yunh cuotv nor, haaix norm deic-bung yaac maaih nyauv, haaix norm deic-bung yaac maaih waaic, haaix norm deic-bung yaac maaih mienh camv gau, daic yaac maaih, mun yaac maaih, hnangv haaix nor yaac maaih nzoih aqv. Ei janx gorngv nor, naaic deix domh yunh za'gengh ciouv haic. Ninh mbuo buonv njiec haaix ndau, ninh nyei qaqv mbeux daaih mingh taux haaix ndau, zoux ga'naaiv mbaang taux haaix ndau, ninh nyei qiex zongc taux haaix, ga'naaiv yuqc taux haaix. Zuov duqv ninh nyei qiex ninh nyei qaqv baac mi'aqv dingh mi'aqv nor, ninh nyei douh-sioux, ninh nyei ga'naaiv-mbung lo haaix zuqc nziaaux buonc jienv mingh taux haaix ndau, hoic mienh butv baengc taux haaix ndau, buonc taux haaix ndau, hoic mienh daic taux haaix ndau. Maaih deix se naaic deix yunh nyei ndie, naaic deix yunh nyei douh-sioux congx zuqc liemh zeih maiv gaengh daic mv baac butv baengc daaih yaac maiv maaih haaix nyungc ndie haih jaiv, maiv maaih haaix nyungc ndie haih zorc. Hnangv naaic dongh buangh zuqc naaic deix yunh congx nyei mienh ndongc haaix maiv lauh zungv daic nzengc aqv. Aengx mingh taux da'feix wuov dauh fin-mienh biomv da'feix wuov norm nzatc. Ging-Sou gorngv, maaih buo gouv nyei yietc gouv mba'hnoi zuqc mborqv mi'aqv. Aengx maaih buo gouv nyei yietc gouv hlaax yaac zuqc mborqv mi'aqv. Aengx maaih buo gouv nyei yietc gouv mba'hnoi caux hlaax nyei njang yaac hmuangx mi'aqv. Aengx maaih buo gouv nyei yietc gouv lungh hnoi nyei njang yaac hmuangx mi'aqv. Aengx maaih buo gouv nyei yietc gouv lungh muonz nyei njang yaac hmuangx mi'aqv. Mba'hnoi nyei njang caux hlaax nyei njang caux mbuo lungh hnoi zanc nyei njang za'gengh jienv haic bun mbuo. Mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv nyei. Mbuo qiemx zuqc mba'hnoi nyei nyutc douz yungz mbuo nyei ga'naaiv-zuangx. Yie hnamv daaih meih yaac jangx duqv samx naaiv norm dorngx nyei. Mbuo nyei ga'naaiv-zuangx mbuo zuangx haaix ndau dongh nyutc maiv taux nyei dorngx nor, mbuo zungv maiv noic duqv nyanc. Mbuo zuangx jienv mbuo buatc ninh cuotv daaih ngoic ngoi yangh mba'mbopv-baeqc wuov, ninh maiv haih hlo. Maaih deix haih hlo deix baav mv baac hlo daaih yaac maiv haih cuotv haaix nyungc, maiv haih duqv nyanc. Hnangv naaiv ei jienv naaiv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo buangh naaic deix ga'naaiv nyei ziangh hoc mbuo nyei mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv njang maiv maaih aqv nor, mbuo lungh ndiev mienh za'gengh buangh ziex nyungc jauv yangh naaic daaih hoic mbuo. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, fai mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo buangh mba'hnoi maiv nangc njang nyei ziangh hoc nor, se benx i suiv hnoi, duih mbiungc nyei hnoi, maaih mouc om jienv mbuo nyei gu'nguaaic nyutc pui maiv taux mbuo hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, yietv jiex liuz naaic gu'nguaaic ziqc mbuonx nor, mba'hnoi zungv haaix zanc yaac ziux jienv mbuo nyei. Lungh duih mbiungc camv hnoi deix mbuo maiv duqv buatc mba'hnoi hnangv. Mbiungc yietv dingh liuz, mba'hnoi ziouc aengx cuotv daaih ziux mbuo, tengx mbuo aqv. Mv baac se gorngv taux Ging-Sou gorngv naaiv deix ziangh hoc, mba'hnoi nyei buo gouv njang yietc gouv dingx laaih mi'aqv nor, mbuo za'gengh nzauh haic. Mbuo lungh ndiev mienh oix maaih ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo, daaih nyauv mbuo. Corc maiv daan dongh a'jang wuov deix heiv sic cuotv daaih hoic mienh daic hnangv. Mv baac daaih daanh mba'hnoi maiv gaux ziux njang yaac bun lungh ndiev mienh maaih baengc ziex nyungc, bun mbuo nyei ga'naaiv-zuangx yaac maiv haih hlo maiv haih benx. Mbuo nyei ga'naaiv-zuangx mbuo zuangx ndongc haaix camv yaac maiv haih duqv siou benx aqv. Maiv haih duqv siou benx nor, mbuo yaac maiv haih duqv gaux nyanc. Mbuo maiv haih duqv gaux nyanc nor, mbuo nyei sin zaangc ziouc mau njiec. Mbuo nyei sin zaangc mau njiec ziouc maaih ziex nyungc baengc hungh hec nyei bieqc daaih hoic mbuo. Hnangv naaiv mbuo lungh ndiev mienh gunv zoux gunv nyauv jienv mingh, gunv zoux gunv aqc jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou se donv mbuo, njaaux mbuo, oix bun mbuo zaah mangc lungh ndiev cuotv nyei sic, oix bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, oix bun mbuo goiv mbuo nyei eix, oix bun mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc jaa bangc Tin-Hungh, jaa oix zuqc lorz Tin-Hungh. Dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, meih mbuo yaac oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zipv Ziouv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih mbuo ziouc haih duqv caux Tin-Hungh zoux horpc, ziouc maiv zuqc gamh nziex naaiv deix heiv sic daaih buangh meih mbuo. Dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo haaix zanc yaac oix zuqc kaux wuonv Ziouv Yesu. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Taux ziangh hoc mbuo cingx daaih maiv zuqc gamh nziex naaiv deix yietc zungv heiv sic daaih nyauv mbuo, hoic mbuo. Mv baac mbuo duqv Tin-Hungh goux mbuo, beu mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, yie yaac oix zuqc hoqc, maiv dungx zoux m'normh hoz. Meih mbuo dauh dauh yaac oix zuqc hoqc, maiv dungx zoux m'normh hoz. Da'faanh mbuo haiz Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, mbuo ziouc oix zuqc hoqc ei jienv zoux. Mv fai haaix zanc meih doqc Ging-Sou fai haaix zanc yie doqc Ging-Sou, mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor donv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc hoqc ei jienv zoux. Haaix zanc mbuo haiz fin-saeng doqc Ging-Sou fai zunh doz njaaux mbuo, mbuo maiv dungx laaic fin-saeng hiuv duqv mbuo nyei jauv, laaic fin-saeng hemx mbuo, laaic fin-saeng gorngv doqc mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv dongh fin-saeng gorngv nyei waac haih taux mbuo, baqv taux mbuo nyei hnyouv nor, naaic se benx Ziouv Singx Lingh zoux gong taux mbuo nyei hnyouv, oix mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv, oix mbuo goiv mbuo nyei eix caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo cingx daaih haih duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh. Nqa'haav hingv mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc gamh nziex naaiv deix heiv sic buangh mbuo. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv liuz aeqv, tengx mbuo lomh nzoih maaih qaqv nyei juangc jienv hoqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux horpc Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei yiem yaac laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Da'nyeic zaang mbuo aengx borqv jienv hoqc taux fin-mienh aengx biomv da'hmz, da'luoqc, da'cietv norm yienx. Tov mienh muoz-doic aengx jangx jienv da'nyeic nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex liuz aengx juangc jienv hoqc taux naaiv deix yienx oc. Longx-longx sienx Yesu cingx daaih ngorc.